Mariette ti arete par lapolis. E swit a sa, nou pran kontak avek l'ADSU kazern. Nou finn al zwenn nou klian laba. Nou finn met lantre ki nou pe asiste, mwa ek Misie Teeluckdharry, nou pou asiste so lanket. E azordi, akoz konze piblik, pa finn pas li lakour distrik de Mapou, inn pas li BRC. Demin pou pas li lakour distrik de Mapou. E lapolis azordi, ler inn loz so fresh provisional charge, inn dir zot ena obzeksion lor trwa ground. Premie ground, se risk of reoffending, deziem, risk of absconding, trwaziem, risk of tampering with evidence. Li normal, plis zot loz enn zafer ki apel enn PO, prohibition order, ki li pa gagn drwa kit pei tan ki so kes pa fini. Pou linstan, mwa mo dir mo klian, pa ankor mem donn lanket, les nou pa salir so repitasion, parski kapav li pena nanye a fer ladan. Parski mwa, seki mo pe konpran la, ziska ler, li pena nanye a fer ladan. Li zis enn propriyeter bato, pa plis ki sa. E li ena enn fami, li ena enn madam, li ena kat zanfan. Li bon ki nou pran prekosion pou nou pa gat so repitasion, parski kapav, avek letan, nou pou realize ki li pena absoliman nanye a fer. Nou les lanket swiv so kour, nou les lapolis fer so travay, nou, nou fer nou travay. Tou nou bann statement ki nou pou asiste pou mo klian, li pou under video recording, pou ena kamera, pou ena video recording of all his statements. Mwa ek Misie Teeluckdharry, we are available round the clock pou asiste statement, even at odd hours. Nou pou fer nou neseser pou asiste so statement pli vit posib, ler nou met so mosion kosion, pou tir li lor kosion. Ki sarz ki retenir? Aiding and abetting, se tou. Kouma explike prezans so bato? Gete, sa bann explikasion la, mo les li mem done. Me selman seki mwa, mo'nn tande deor, mo pa le donn sa bann explikasion la. Me aparaman, li pa konn nanye, li. Seki so lafami dir mwa, li abitie repar bato, li ena biznes bato, li. Alor, li pena nanye. Bato a ete vole? Mo pa kapav dir ou, mo pa kone. Li posib, li posib. Nou atann lanket. Nou atann lanket. Lanket pankor koumanse. E demin, li pas lakour distrik e pou met mosion laba. Antretan, nou disponib pou asiste bann statement. Mersi. Kovi, ou dan enn travay inportan la.